ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцур ду бусалба динехь дегӀехь корта санна чӀогӀа коьрта а долуш, ша къобал ца хилча, йисина хила йолчу Ӏамалш мел яккхий Ӏамалшехь ярх, мел баккхий белхашехь балх, мел даккхий сагӀанашехь дагӀарх, и къобал ца хилча, йисина Ӏамал хьоьгара къобал хир йоцуш, амма и къобал хилахь, йисина хила йолчу Ӏамал АллахӀ Дала къобал йийр йолуш, халонашех хьалха воккхур волуш, ткъа деза хила долуш долу, АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хила долуш долу, фард дина тӀедиллина хила долуш долу фард ламаз. И ламаз сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀедиллина-кх вайна, бусалба вежарий, дита йиш йоцуш. Хьо когаш тӀехь латта йиш йоцуш валахь, хьо охьавоьжна валахь, хьо къаркъала ваьлла замангахь, цхьа а меже меттахъяккхалуш хьо вац замангахь а, хӀетте а ламаз тӀера долуш дац цунна, кхетамехь мел ву, шен хьекъалехь мел ву, шен ойланца царна дина а, и ламаз дан дезаш ду-кх цо, бусалба вежарий. И ламаз хӀун ду те аьлча: «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ», ши тешал а дина, бусалба хиллачул тӀаьхьа кхоалгӀа хила йолуш рукн ю иза. КхоалгӀа хила йолуш рукн ю иза. Ва хӀия аль-фарикъу байналь муслими ва гӀайрихӀи, бусалба вежарий, и ламаз муха Ӏибадат ду аьлча, бусалба стаг керста валахь а, вацахь а, аса керстаналлех хьакъасталуш хила долуш долу Ӏибадат ду-кх иза. Бусалба стаг ламаз деш хилла хилар хир ду, хир ву, бусалба стаг ламаз деш вацахь, и бусалба стаг хуьлийла дац. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонахчунний а, керстаналлий а юккъехь цо ламаз дитар ду. Цо ламаз дитинехь, факъад кафара, керстаналла дина цо боху. Бусалба вежарий, и ламаз оьццул коьрта доллушехь, оьццул дукха дуьйцуш доллушехь, хӀетте а оцу ламазан тӀехь ледарло еш ду-кх вай. И ламаз шен-шен хен деш дац-кх вай. И-м кхоалгӀа рукн яй бусалба динехь. И-м кхоалгӀа рукн яй, и галъяккхахь хьайн динах вогӀу ма вуьйхи хьо. Нагахь санна хьайн чохь йолуш йолу хӀусамнана и ламаз деш яцахь, шен динах йогӀур ма ю иза. Нагахь санна хьан доьзал, уьш ламаз деш бацахь, шайн динах богӀур ма бу уьш. Ткъа хьо ма ву хьайн хӀусамненах а, хьайх а, хьайн доьзалх а жоп дала дезаш. «Куллукум раӀин ва масъулун Ӏан раӀийятихӀи», шу хӀора а ву шуна, шен Ӏуьналлех жоп дала дезаш ву шуна АллахӀ Далла хьалха. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва хӀия аввалу ма юхьасабу Ӏалайхил Ӏабду явмал къиямати». Кхана долчу къематдийнахь вай дерриге дӀахӀиттийначу хенахь, вай Ӏамалш уггар хьалха вайна хьесап дина дерг ма ду и ламаз. «Ин салахьат, салахьа саиру Ӏамалихи», нагахь санна и ламаз цо дан ма-деза да динехь, шен-шен хенна а динехь, шен ницкъ кхочу барамехь шен гӀиллакхашца, шен массо а суннаташца, жамаӀатехь дарца нагахь санна иза ламазан лерам цо бинехь, и ламаз боху цо кхочуш бинехь дуьнен чохь, йисина хила йолуш йолу Ӏамал къобал хир ю-кх цунна. Нагахь санна и ламаз кхочуш ца хилахь, и ламаз дуьззина цо ца дахь, йисина хила йолуш йолу Ӏамал къобал хир йоцуш, иштта чӀогӀа Ӏибадат ду-кх и АллахӀ Дала вайна тӀедиллина, бусалба вежарий. Иштта Ӏибадат ду иза. ХӀора ламазанна а шен-шена хан тоьхна хила долуш долу Ӏибадат ду иза. Шен хенал тӀаьхьатетта йиш йоцуш, хӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀогӀа боккха кхерам белла-кх и ламаз шен хенан тӀаьхьатоьттуш хила болуш болчарна. Дуккха а ма бу вайна юкъахь, бусалба вежарий, Ӏуьйра ламаз къаьстина. Ӏуьйра ламаз ша хьалагӀеттинчу хенахь деш мел дукха бу вайна юкъахь. «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا». ТӀаьхьа тоба яра, тӀаьхьа цхьа нах баьхкира ламаз хенаш, ламаз дитар ца хьехийна шуна АллахӀ Дала цигахь. Ламаз шен хенан тӀаьхьатеттара цара, ламаз деш бан уьш-м. ХӀетте шен хенан тӀаьхьатеттар бахьана долуш. АллахӀ Дала хӀун боху хьовсийша церан хьокъехь. ГӀаййан олуш хила йолуш йолу цхьа меттиг ю боху жоьжахатен чохь. И жоьжахатен чохь къаьсттина чӀогӀа ша-тайпа доккха Ӏазап долуш меттиг ю иза. Эцу чу кхуьйсур ма бу ша уьш бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дела хилча, и ламаз шен хенан тӀехь муха тоттур ду, ламаз дитар муха хьехор ду, цуьнан ойла муха йийр ю те, бусалба вежарий? Цундела там болуш дара-кх, хьекъал декъала долуш хила волуш волу стагана, бусулба стага, иштта бусулба йиша, المحافظة عليها كما أمر الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала Цо ваийтина волуш волу элчано ма-бохху, и ламаз шен-шен хендарца, и ламаз юкъара ца дийлийтарца, и ламаз дуьззина шен массо а гӀиллакхашца, суннаташца и дан ма там болуш дара-кх. Ай, бусулба вежарий, ас Къуръан аятангахь ойла еш хила волуш волчун, ас Къуръан аяташкахь цуьнан маьӀнех кхета хезаш хила волуш волчун кара доккха сийлахь волчу АллахӀ Дала омра деш хиларра, и ламаз шен-шен хенахь даре, и ламаз юкъара ца дийларте омра деш. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъала, ша фард дина шуна тӀедиллина хила долуш долу пхи парз ламаз шен-шен хан тоьхна, шен хенах эшо йиш йоцуш, шен хенах тӀаьхьатетта йиш йоцуш, хӀоранна шен-шен хан тоьхна тӀедиллина ма ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятехь боху: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ас ламазан шаьш дӀахӀитталашни, и ламаз шен-шен хенахь дар цу тӀехь само еш хилалашни, и ламаз шен-шен хенахь делашни, и ламаз юкъара ма дийлийталашни, къаьсттина чӀогӀа тидам тӀе бахийталашни, юккъера хила долуш долу ламаз, дукхах болуш болчу Ӏеламнаха юккъера ламаз, иза малхбуза ламаз ду боху. وقوموا لله قانتين. ТӀаккха боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шех кхерарца, шена муьтӀахь хиларца, шена дуьхьал иштта дӀахӀитталашни, теме долуш дӀахӀитталашни. Имам Къуртубис боху, حافظوا аьлла хила долуш долу АллахӀ Делан дош, الخطاب لجميع الأمة, массо а уммате дина хила долуш долу къамел ду иза. Массо а уммате АллахӀ Дала хӀоранге шега-шега дина омра ду иза. أي أقيموا الصلوات في أوقاتها وشروطها. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, боху цо, шен массо а бехкамашца, шен массо а гӀиллакхашца, шен-шен хенахь дарца и ламазаш аттахь Ӏалашдолашни, уьш ларделашни боху. Ламазан бехкамаш хӀун бу те аьлча, ламазан бехкамаш хӀун бу те аьлла хаттар дича, дукхах болчарна эцу ламазан бехкамаш бийца а ца хаьа вайна. Бакъдолуш, комментариш мийра яра вай, цхьана билхила болуш болчу хьехаме. Цо иштта хӀунда элира те, иштта суна гӀоли ма хета бохуш, комментариш ян дукха хаьа вайна. Амма динехь долуш долу чӀогӀа кӀезиг дойзу кхунна, бусалба вежарий. Ламазан бехкамаш мел бу те, ламазан бехкамаш муьлхаш бу те? Дагалацалашни. ХӀунда аьлча, эцу ламазех тасавелларг бен, эцу ламаза тӀехь вала ма везза, чекхваьлларг бен ялсаманен чу гӀур волуш вац шуна. Эцу ламаз зен дайна хила волуш волу стаг меттиг жоьжахате ю шуна. Вай дерриге а АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду шуна. И ламаз кӀезиг хӀума дац шуна. Эцу ламаза тӀехь вай чӀогӀа нисдала дезаш ду шуна. Хьалхара бехкам хӀун бу? أن يكون طاهرا من الحدث الأصغر والأكبر. Жима хила долуш долу, тӀедеана хила долуш долу хӀума, я доккха тӀедеана хила долуш долу хӀума, я жима ламаз эцар, я доккха фарз тӀера лийчар хуьлийла иза. Эцунах и цӀена хила везаш ву-кх иза. То есть, и бохург хӀун ду, дуьззина ламаз эцна хила везаш ву иза. ЦӀена цӀано йина хила везаш ву иза. Фард лийчар шена тӀедеана хила везаш вац иза. Хьалхара бехкам и бу-кх, эцунах цӀена хила веза иза. ШолгӀа бехкам хӀун бу те аьлча, طهارة البدن والثوب ومكان الصلاة من النجاسات. Хьуна тӀехь хьан дегӀ цӀена хила деза хьан, хьуна тӀехь нажас хила ца еза, цӀена хила везаш ву хьо. Иштта хьуна тӀехь йолуш йолу бедар цӀена хила еза, хьуна тӀехь нажас йоцуш. Иштта хьо ламазан дӀахӀуттуш хила йолуш йолу меттиг иза цӀена хила еза хьуна. КхоалгӀаниг хӀун ду те аьлча, دخول وقت الصلاة, ламаз хан тӀекхаьчна хилар. Цхьаболчара хӀун ду, хан хила хир яра вайна-м олий, ламаз дӀадоьхку цо. И шек волуш хила там бара иза, жимма шек волуш, цо ламаз дӀадехча, хӀетте ламаз кхочуш хир дац цуьнан, хӀунда аьлча и ламаз хан тӀекхаьчна хилар билггал хьуна хаар, хьан ламаз кхочуш хиларан бехкамашах цхьа бехкаме болу дела. Цундела ламаз деш хила волуш волу стага билггал ламаз хан кхаьчна хилар иза цхьалха даккха деза цо. КхоалгӀаниг, доьалгӀаниг хӀун ду аьлча, اتخاذ الزينة بثياب ساترة للعورة. Шена АллахӀ Дала делла хила долуш долу, тӀедухуш хила долуш долу духар, шен Ӏаврат дӀахьулдеш хила долуш долу, хаза хила долуш долу духар шена тӀехь хилар ду-кх. يسن للمسلم أن يصلي في ثوب جميل نظيف واسع. Суннат хӀун ду аьлча, ламаз деш хила волуш волу стага шена тӀе хаза хила йолуш йолу бедар йохар, къаьсттина кӀай хила йолуш йолу бедар, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езаш хила дела. ЦӀена хила йолуш йолу бедар йохар, готта а йоцуш, йоцу а йоцуш, паргӀат хила йолуш йолу бедар цо тӀейохар, Букъ дӀахьулбеш а, иштта гай дӀахьулдеш а и хилар. ХӀунда иштта чӀогӀа хӀунда кечло хьо? Дера кечло АллахӀ Делан тӀех хьакъ волу дела, шена хьалха кечвелла дӀахӀоттар. ما حكم الصلاة في السراويل الضيق للرجل؟ Вай замангахь готта хила йолуш йолу бедарш тӀе а йохуш, ламаз деш хила волуш волчун хьукам хӀун ду те аьлчи, цо лело езаш хила йолуш йолу бедар вай муьлхарг ю билгалдаьккхира, паргӀат йолуш, шуьйра а йолуш, дегӀан меженаш тӀелетта а йоцуш хилар. Амма юьткъа хила йолуш йолу хӀума тӀе а йохуш хила долуш долу, цо дина хила долуш долу ламаз дузур ду цунна. ТӀийр дер ду цунна делахь а, ламазан хила болуш болу чӀогӀа эшам хир бу цунна, карахӀат хир ду цунна. Иштта вай валахахь ма-дийццара, ламаз деш хила волуш волу стаг, иза кортахь хӀума а йолуш, ламазан дӀахӀоттар. Иза дезниг хилар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг, шен асхьабашна хьагайтина хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакх хилар а. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, бакъдолуш, хаза хила болуш болу некъ Делан Элчангахь бу-кх шуна. Иштта ламаз ду иза, шегахь дуккха а беркаташ долуш, шегахь дуккха а дуьнен чохь, эхартахь а хьо ирсе веш хила долуш долу хьелаш долуш. Цуьнгахь долуш долу беркаташ хӀун ду те аьлчи, цуьнан дозаллех дозаллаш дуккха а ду, уьш дийцина дойр дац вай. Царах цхьадерш дуьйцур ду вай. Хьалхарниг, уггар хьалхарниг хӀун ду те аьлчи, تنهى عن الفحشاء والمنكر. Массо а Дела реза воцуш, Дала доссийна хила долуш кху исламехь хьоьгахь хила ца дезаш хила долуш долу, массо а вон хила долуш долу сифаташех оцу ламазо цӀанвеш ву-кх хьо. Хаттар кхолталло-кх, Дела, хийла ламаз деш хила болуш болу нах, ламаз до цара, шайна луург ма леладо цара аьлчи, церан хьокъехь хӀун ду те аьлча, и ламаз дан ма-деззара дина хила волуш волниг ву иза, оцу ламазо оцу вочу хӀуманах цӀанвеш. Нагахь санна и ламаз деш валахь, оцу вочу хӀуманах и вухкхеташ а вацахь, и цхьа а шегахь шеко йоцуш билгало ю, цуьнан ламаз цхьанхьа эшам хила хилар, цуьнан ламаз къобал хила ца хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан дош харц хуьлийла дац, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». И ламаз муха ду те аьлча, сийлахьчу АллахӀ Дала боху, массо а ирча хила долуш долу, массо а вон хила долуш долу сифаташех хьо цӀанвеш хила долуш долу, иштта деза Ӏибадат ду и бохуш, АллахӀ Дела хилча, и ламаз деш хила волуш волу стаг нагахь санна хийцалуш вацахь, Дала хьарам дина хила долуш хӀуманах вухкхеташ и вацахь, и цхьа а шеко йоцуш билгало ю, цуьнан ламаз кхочуш хила ца хилар. Само йойла цо. ШолгӀа беркат хӀун ду те оцу ламазехь аьлчи, «لا إله إلا الله محمد رسول الله» аьлла, ши тоьшалла а дина, и дӀадаьллачул тӀаьхьа шелла деза Ӏибадат доцуш, оццул деза Ӏибадат ду иза. Ибн МасӀуда Делан Элчане хаьттина хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ай Делан Элча, уггар еза хила йолуш йолу Ӏамал йийцахьа шега», аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха хьахийнарг муьлхарг ю? Уггар хьалха хьахийнарг ю хьуна: «الصلاة لوقتها». Оцу АллахӀ Дала шена тоьхна хила йолуш йолу хеннахь, тӀаьхьа а ца тоьттуш, дан ма-дезза ламаз дар уггар деза Ӏибадат ду хьуна иза аьлла. Юха а хаьттира цо, цул тӀаьхьа муьлхарг ду аьлчи, хьайн да-нана муьтӀахь хилар ду хьуна, хьайн деца, ненаца дика хилар ду хьуна аьлла. Кхузза юха а хаьттира цо, цул тӀаьхьа цо элира, Делан дин ойба гӀерташ, цу тӀехь къахьегар ду хьуна аьлла. Цундела хьалхара уггар дезниг хӀун ду? Иза дер ду, ахь дан ма-дезза, шен-шен хеннахь дина хила долуш долу ламаз. КхоалгӀа беркат хӀун ду цунах, цуьнгахь долуш долу диканаш хӀун ду аьлчи, хьоьгара дуьйлуш хила долуш долу кегий къинош. Кегий къинош а, уьзуш а дӀадоху оцу ламазо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пхи ламазан куц муха ду те аьлчи, масал далийна цо, шуна цхьана кора йолу охьадуьйцу цхьа цӀена хаза татол хилчи, оцу татол чохь денахь пхуьзза хьо луьйчуш хилчи, хьуна тӀехь бедар хир ярий аьлла. Сахьабаша кхаьчна вукхара элира, Делан Элча, денахь пхуьзза дена хи кхорзуш хилчи ма, тӀехь бедар хир ма яцара аьлчи, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пхи парз ламаз иштта ду шуна, и пхи парз ламаз аша дан ма-дезза дахь, оцу цхьа а ма дан, шен къино ма доцуш, цӀена хир ду шу аьлла. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь денахь деш хила долуш долу пхи парз ламаз, ахь деш хила долуш долу рузба, важа рузба тӀедаллалц, иштта ахь кхаьбна хила болуш бу, кхаба ма беза кхаьбна хила болуш бу мархи бутт, важа мархи бутт тӀебаллалц, шена юкъахь дуьйлуш хила долуш долу кегий къинош гечдеш, Ӏама иштта деза Ӏибадат ду иза, цхьа бехкам тӀетоьхна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إذا اجتنبت الكبائر», даккхий къиношех хьо Ӏалашлуш хилчахьана. Амма даккхий къинош вай даимана олуш ду, даккхий къиношех тоба а дина, и Ӏаддитина цунна дохко а ваьлла, и бох ца бинчул тӀаьхьа уьзуш дӀадовлуш дац кхунна. Иштта цуьнан беркатех ду хьуна, и ламаз деш хила волуш волу стаг дуьненахь а, эхартахь а нуьре хир ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من حافظ عليها», и ламаш дан ма-дезза, и ламаш лардинарг мила валахь а, цуьнан хир ду-кх и ламаз, нур хир ду цуьнан. И бусалба хиларан билгало ю иза. Кхана догӀучу къематдийнахь массо а халонашех хьалха а вер ву иза. Амма и ламаз тӀехь ледарло йинарг, и лар ца динарг, цуьнан цхьа а нур хир ма дац хьуна, цхьа а тӀе товжийла а хир ма яц хьуна, кӀелхьарвалар а хир ма дац хьуна цуьнан. Кхана догӀучу къематдийнахь и хир ма ву хьуна, АллахӀ Дела шена оьгӀазбан хила болуш болу ФирӀавн, Къарун, ХӀаман, Халф кӀант Убай, цаьрца цхьаьна хир ву иза аьлла. Дала Ӏалашдойла вай и Делан мостагӀашех. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Боданашкахь ламазе лелаш хила болуш болчу нахана дуьззина царна нур хир ду аьлла, кхаъ баккхалахьний боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаанаш бахалашний царна. Царна кхаъ бу-кх, хӀунда аьлча боданашкахь дукхах болуш болу нах, ша берриге алар доцург ала йиш яц, хӀунда аьлча юкъахь цхьа дакъа долу дела. Дукхах болуш болу нах гӀопал хилла, вай дерриге гӀопал хилла, АллахӀ Дала мила ву шега доькъуш, ша лур ма дара цунна, мила ву шега шен дарба доькъуш, ша жоп лур ма дара цунна, мила ву шега рицкъ доькъуш, ша рицкъ лур ма дара цунна, мила ву шега тоба деш, ша тоба дийр ма дара цунна, мила ву шега ялсамане йохуш, ша ялсамане лур ма яра цунна, мила ву ша жоьжахатех Ӏалашве бохуш, ша Ӏалашвийр вара бохуш. Оцу замангахь вай хӀун деш ду, бусалба вежарий? Вай дийшина Ӏаш ду-кх. Вай дийшина Ӏаш ду, массо а 10 маьждиг ду юьртахь. Цхьана а маьждиге аьлла, тӀаккха жамаӀат яц вай. Бусалба ду боху вай, АллахӀ Дела оьгӀазвур вайна. Ай бусалба вежарий, ай бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайга жоп доьхур долуш ду шуна. АллахӀ Дала вай дийшина Ӏарна жоп доьхур долуш ду шуна вай. Тахана-м дийшина Ӏийр ду вай. Цхьа зама йогӀур ю вай кашанаш чу эгначу хенахь, эццахь долуш долу хьал вайна билгалдаьллачу хенахь, вай сатуьйсур дара-кх. Цхьана а секундана, цхьана а бӀаьргтов замангахь АллахӀ Далла сужуд дечу хьалха хӀунда даьхкира те вай бохуш. Эцу хьоле вай хӀоре вер волуш ма ву, вай хӀоре эцу хьоле вай хӀоре вужур волуш ма ву. Цундела маьждигаш даьсса хилар, иза хӀун ду те аьлча, дӀабеш хьехамаш а болуш, маьждигаш даьсса хилар иза ду-кх вай беш хила болуш болу хьехам хьалоцуш ца хилар. Дала, Делан Элчано бохуш хила долуш долу хӀума шена хезашехь и дош ца хетар ду-кх, ай бусалба вежарий. Вай ийманаш тӀех гӀийла хилар ду-кх, и валар вайна тӀедоьжучу хенахь, хӀокху дуьнен чу вай дӀа а хедаш, эцу эхартан вай дехьа долу замангахь, эцу ийманца эцу хьоле вай довлахь, валлахӀи, динах доха тарлуш ма ду вай. ЧӀогӀа гӀийла ма ду вай ийманаш. Делах кхералаш, бусалба вежарий. АллахӀ Дела оццул чӀогӀа вай кхойкху замангахь, Ӏуьйра хан хиллале тӀаьххьалле дакъа ду эцу буьйсанна. АллахӀ Дела вай дехначун жоп луш ву, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь ма-аллара. Эцу замангахь бусалба стаг вижина муха Ӏийр ву? Эцу замангахь бусалба зуда йижина муха Ӏийр ю? ХӀунда аьлча къинош дукха ду вайгахь. Фитне заманга эгна вай. Маьждигаш даьсдаьлла вай. Дала шен дине нисдойла вай. Иштта и ламаз хӀун ду те аьлча, и ламаз деш хила волуш волу стаг даржехь Ӏуьйбу цо. Даржехь, Далла гергахь долуш долу даржанаш, хӀоранна шен-шен даржа хир ду вай. Вай ша верг цхьана даржехь хир вац. Ша дуьнен чохь хьегна хила долуш къине хьаьжна, ша дуьнен чохь дина хила долуш хаза Ӏибадате хьаьжна, АллахӀ Дала хӀора Ӏуьйбур волуш ву вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала лакхахь, эцу ялсаманеш долуш лакхара даржанаш дойла вайна. Ахь ламаш нагахь санна дан ма деза хьо уьш деш валахь, ахь ламаш тӀехь хьо Ӏалашвеш мел ву, цу тӀехь хьо къахьоьгуш мел ву, АллахӀ Дала эцу ялсаманен даржанашкахь Ӏуьйбуш ву хьо. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла хиллера-кх Совбан олуш хила волуш волу шен сахьабичуьнга: «عليك بكثرة السجود». Варелахь, Совбан, мелла алсам эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу хан-замангахь кху дуьнен чохь мелла алсам сужудаш делахь. Вай хӀун до, ай бусалба вежарий? Хьалхарий, тӀаьхьарий суннаташ да ца лаьа вайна. Маьждиг чу даьхкинчийн халлий суннаташ до вай, ша цӀахь долчийн суннаташ ца до вай. Ткъа Делан Элчано хӀун боху вайга, Совбане аларх, вайга ма боху цо иза, вайга хӀоранге ма боху цо иза. «عليك بكثرة السجود», мелла алсам сужудаш делахь. Мелла дукха сужудаш делахь. «فإنك لا تسجد لله سجدة», ахь цхьа а сужуд ма ца до хьуна, АллахӀ Дала, эцу сужуд цӀарах АллахӀ Дала хьо айбина бен цхьана даржехь, иштта хьоьгара цхьа гӀо дӀадаьккхина бен. Иштта оцу ламазан беркатех хӀун ду аьлча, оцу ялсаманен чу вахар. Делан Элчанца ялсаманен чу вахар бахьанашех цхьа бахьана ду-кх иза. И муха ду те, Делан Элчанца муха хир ву те? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма сутара хила дезара вай Делан Элчанца кхана долчу къематдийнахь цуьнан тӀекхочехь хиларе. Делан Элчано шен гӀуллакх деш хилла волуш волу шен сахьабичуьнга хаьттина хиллера. РабиӀан кӀант, КаӀбан кӀант РабиӀа ву иза. Цуьнан ламаз оьцуш, кхин ваьхьа дуьллуш, кхидерг деш, цуьнан гӀуллакх деш воллуш, Делан Элчано элира цуьнга, цӀеххьана цхьа хаттар дира цуьнга. ХӀай РабиӀа, хьайн дезарг дехахьа шега хьайна. Хьуна хӀун лаьа, ша АллахӀ Деле доьхур дара, хьайна лаьарг алахьа шега, элира цо. ТӀаккха вукхо элира-кх: хьовсийша, дуьне даьхний ца даьхна цо, ша вехаш хилийта ала ца аьлла цо, кхидерг ца аьлла цо, ша онда хилийта ца аьлла цо, ша эла хилийта ца аьлла цо. Хьовсийша, и сахьабаш даккхий ийманаш, церан хаза хила йолуш йолу ойланаш, царна ялсамане моццул дукха еза, царна Делан Элча моццул дукха веза, хьовсийша. أسألك مرافقتك في الجنة. ХӀай Делан Элча, шена цхьа хӀума деза-кх. Хьоьца ялсамане чохь хила лаьа ша. Хьоьца ялсамане чохь хила лаьа ша, элира. Делан Элчано элира: أو غير ذلك؟ РабиӀа, кхиниг дехахьа шега. Кхиниг дехахьа шега аьлча, РабиӀас: хӀан-хӀа, هو ذاك, и бен кхин цхьа хӀума ма ца деза шена, элира. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга, бусалба вежарий? فأعني على نفسك بكثرة السجود. Дика ду, ша АллахӀ Деле и даржа доьхур ду хьоьга, лакхара даржа ма ду иза Делан Элчанца хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша АллахӀ Деле доьхур ду хьоьга и даржа, хьуна доьхур ду ша и даржа, делахь ахь шена гӀо делахьний, хьайн валлалц мелла а алсам сужудаш делахьний. Сужудаш дукха делахьний, элира. Цундела ламазаш дукха деш хила волуш волу стаг, и сужудехь дукха, сужудаш дукха деш хила волуш волу стаг, иза Делан Элчанца кхана долчу къематдийнахь ялсамани чохь хиларех хила лаьаш волчунна цхьа бахьана ду-кх иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элчанца Кавсар олуш хила долуш татол гонахь дӀагулдойла вай. Делан Элчанца ялсамани чу дохуьйтойла вай. Иштта ламазан беркатех ду хьуна, АллахӀ Дала ахь дина хила долуш долу ламаз, вукху ламазан тӀе кхаччалц цу юккъехь хьоьгара йолуш хила йолуш йолу ледарло, уьш дӀайохуш, кегий къинош дӀадохуш ду-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يتوضأ مسلم فيحسن الوضوء فيصلي صلاة. Цхьаммо ламаз оьцур ма дац хьуна, эца ма-деззара, хаза шен суннаташца, массо а гӀиллакхашца, Делан Элчано вайна хьа ма гайттара, дуьззина ламаз оьцур ду цо. И ламаз эцча цул тӀаьхьа цо ламаз дичи, АллахӀ Дала гечдийр ма ду цунна, гечдазуьйтур ма вац иза. И цунна я вукху ламазан тӀе кхаччалц юкъахь долуш долу къиношна, кегий къинош юха вайн билгалдоккху вай. Иштта ламазехь долуш долу беркаташ, цуьнгахь долуш долу диканаш дуккха ду, иштта ламаз деш хила волуш волу стаг, и ламазан дӀа массаза хӀутту, и жамаӀате ара массаза волу малаикаташ, Делан гергара хила долуш долу, Далла бӀаьрганегӀар туху замангахь Ӏеса ца хуьлуш Ӏибадат деш хила долуш долу, и Делан цӀена хила долуш долу лайш, и дика хила долуш долу, цӀена хила долуш долу лайш, оцу малаикаша гечдар доьхуш ду-кх и стагана. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгал ма-даккхара, цӀенъяьццани жамаӀат ламазан эца ма-дезза ламаз эцна цӀано йина, хаза бедарций, массо а хӀуманций кечам бина, эцу ламазе вахана хила волуш волу стаг, шеца хьаьж, Ӏумрат дихкина санна, ял хир ю цуьнан аьлла. Иштта деза ду-кх и ламаз, бусалба вежарий. ТӀедогӀу хила долуш долу хутбанашкахь кхин эцу ламазехь долуш долу белхаш билгал а дохуш, и ламазаш дитар, иштта вай чохь болуш болу зударша, йижарша, доьзалша и ламаз дича вайна хин болуш болу эшам ша дерриге а довза а довзуьйтуш, маьждиге вар дозалла вай дуккха а дийцинехь а, хӀетте а кал ца даьккха ца долуш хьал ду вай, дицло вайн массо а хӀума а. Иза юха кал доккхуш, маьждигаш дуза а хьовсуш, мелла АллахӀ Далла сужудаш дарехь сов довлуш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца хир вац те со кхана долчу къематдийнахь бохуш, эцна шена хьалха иза дӀа а хӀоттийна, и ойла дӀа а хӀоттийна, цу тӀехь къахьега а хьовсур ду вай. АллахӀ Дела реза волчу хьолехь нисдала а хьовсур ду-кх вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.